Ie, wel, croeso nôl wan I gylch y gwerthugion Cymreig, lle mae dosbarthu'r Heffrod 2 flwydd oed. Ac mae dwrg o dda yn cystadlu, Richard Tiwdor o Llysyn Llanerfil, yn dal efo fi. Ac ni cael modd I fyw bore yma efo'r gwertheg yma. Ac mae yna ddosbarth da fewn ma'n Richard o Heffrod yn oes. Oes Heffrod 2 flwydd sgynnon ni, dydau, maen nhw'n Heffrod... Pert iawn ydy'r gair dwi'n gallu meddwl. A mae'n un o ddau wedi cymryd y llygad I syth. A mae'n rhaid ni'n sôn am y fiwch thi fan hyn, am I chorff I. Ti'n bod, mae'n fiwch o fflamu'n arbennig iawn yn dydi. A dwi'n gweld yr heffer yma wan, o'n i'n meddwl bod wedi tynnu hi allan. A mae'n tyfnder corff iddyn nhw does. Wel oes, a mae siap da, mae lled yn dyn nhw ti'n. A mae'n fiwch sydd yn gallu godro. Y peth fwyaf pwysig i'r llon de, bob amser. A mae'n rhaid am... A mae'n nifel da, dwi pob amser yn meddwl, mae'n nifel da, yn nifel da, ta beth i'r lliwi. Os ti'n heffer goch, heffer wen, heffer pa bynnag liw, os ti'n heffer da, mae'n heffer da. Ac edrych y crowd o bobl sy'n yma, llon lle o bobl yma yn gwylio'r berniadu bore yma. A mae rhai gweud mae cyfran uchel eithriadol honni nhw'n gwylio'r gwerthugion Cymreig. Felly, a mae... Rhaid ni gofio mae dyma'r unig fryd cynghennid sydd gyda ni, de, yng Nghymru. Unig fryd yng Nghymru, ie. A mae'n bwysig bod ni yn ei cadw nhw fyw. Mae hon sydd ymlaen gan nawr ato'r beirniad Robert Jones, Cyferllan, Tywyn, yn dod o Langybi yng Ngheredigion. Biches fach di hon eto, ond mae'r ferch yma yn dangos ac wedi cael llwyddiannau mawr yn y gorffennol ar y teg. Mae heffer dda da heddi fyd. 4 yn y dosbarth. Mae o'n nid yn anoddach i'r beirniad, dwi'n meddwl, efo llai. Yna wych. Yna wych yn ysaf. 1, 2, 3, 4 a 1 tu ôl I ni. Yna'n dosbarth ni'n llama. A mae'r trwswyr bod o bobl ifanc. Maen nhw'n cwydo ar y gwres. Tydi hwn yn le sy'n twlu I gwres. Sam awel ma'n agos. A mae'r gwartheg ddion yn sicr yn tim tynnu gwres. Tynnu gwres a tynnu gynulleidfa. Ydy. Ond dwi'n gwybod mae llai o nifer o wartheg dion yn mal enyn ag arfer. Ond mae'r rhaid cyfaddau bod rhain sy'n yma o safon uchel o'r y teg. Ond maen nhw'n cynrychioli'r bryd yn dda iawn ydyn nhw. Den, a pan ydyn nhw'n tynnu'r rhain pan awma allan at ei gilydd I dweud grŵp o 3 neu grŵp o 2, bydd rhain yn edrych o dda, ti'n bod? Bydde, mae'n safon dadus. Mae genna un llygad ar un heffer yma, gwni weld sut maen nhw'n gyrru ymlaen o. Heffer eiriad yn cod dipyn o heffer sy'n mynd lawr yn coman. Ond mae 2 neu 2 heffer dda yma. Mae braf gael nhw ar y teg. A mae'n mynd yn fian iawn ar y bryd yma gan bod yna niferoedd wedi mynd lawr gymaint. Fe rai cael teirw o'r olet I gadw'r bryd I fynd ynddo. Ond mae'r dewis wedi yn lleihau o hyd wrth gwrs. O, di. Ond wedi dweud hynny, mae yna wartheg wedi cael ei allforio I Zela Newydd ac dros y byd I gyd. Dros y byd I gyd, Patagonia. Patagonia. Mae yna wartheg dion am Patagonia, o sort. Ni gofyn wrthyn nhw am neu ffafr a gael chydig o'n nhw'n ôl mewn. Ond ti'n bod un peth sydd yn ofnadwy pan ydy'n berniadau gwartheg dion yma, yw'r LED maen nhw'n rhoi arnyn nhw, mae dy ddwylo di. Os ydych gen ti rhywbeth debyg I drowsi sgwyn neu godwen yn berniadu, de. Ti weted lle ti'n rhoi dy ddwylo, mae fe ddi bitch, yde. Dych chi'n misio gormod o tywydd drwg a glaw yn mynd golchi ffwr? O, di mae e. O, mae'n drwy delfrydol I ddangos yn dweud, dweud. Fyse gormod o wres. Mae'r lle'n hynod, pan fydd hi'n glawio, oedd hi'n glawio pan gadael Silan I lar diom y mes o'ma. Oedd hi'n glawio os diwrnod neu ddau, dod i fan hyn, oedd hi'n sych braf ynddo. A'r argolion bod hi'n mynd I fod yn sych braf ynddo. Wan I, wel fydd yr hyn Robert dipyn bach yn mynd trwy'r ein nawr. Oes, mae yna Heffrod o faint da yma. Mae hon yn heffer arbennig yn ôl marn I beth bynnag. A 2 glist. Rhaid cael 2 glist a rhaid. O gwrandwch,
gan byddwn ni dipyn bach yn mynd trwyddyn nhw. Dwch nôl ato ni. Nôl i gylch y gwartheg dion, dosbarth da wedi bod fan hyn nawr efo'r Heffrod Du Cymreig, 1, 2, 3, 4, 5 yn cystadlu, a 5 o Heffrod da. Ac ar y brig efo'r beirniad, Robert Jones, Carberllan Tywyn, a gen i, yn bwrw golwg dros y gwartheg mae'r bore yma. Yma Richard Tudor, o fferm Llysyn, Llanerfil. Ac dwi'n meddwl bod Robert wedi dod i benderfyniad Heffer Sally Lloyd sydd ar y brig y bore yma. Sally yn brif weithredwraig y gwartheg dion Cymreig ar hyn o bryd. Yn dod o ardal Lemster, gan ail y mae Eirian o Langybi yn Sir Aberteifi. Heffer dda, Heffer seis dan hon yn oes Richard. Oes, dydy'r beirniad, mae wedi gymryd i amser, mae Robert yn diastyried yn fanwl iawn. Dydy o heb dod i'w benderfyniad dydy o heb yn hawdd yna fo. Mae Heffer Eirian yn edrych, tywed, a dipyn o gyrraedd yn un oes, tywed. Oed. Mae yna stael ofnadwy i'r Heffer sydd sefyll yn gyntaf ar y funud. Eithriadol. A dwy Heffer dda ar y pen, mae'n tair Heffer dda yna. A wedyn, wrth gwrs, mae Ken Ellis yn drydydd o Dywyn. A dwi'n meddwl mae Heffar Sir Fôn, Sean Hughes di hon, dwi'n siŵr braidd. A wedyn mae Jessica. Dwi'n wedi cofio henw ynghynt. Ond y Heffer... Jessica Williams. Yr Heffer yn sefyll yn fel ydych chi'n dweud, mae yna dyfiant a mae'n Heffer gryd ydi naturiol. Ond efo Eirian, sy'n waniaeth beth fydd i ddangos na ffryd fydd i ddangos e. Mae'n cael ei ddangos ariw ar e. Mae i bod yn neud y dda, mae fod arw di yn y gorffennol. Ac sioe wedi'r gyfan, mae'n bwysig. Wel, mae o'n bwysig. A mae gwartheg yn cael ei cribo a'i clipio gymaint wan. Mae job i ti wei pa fryd ydi o'n ymal iawn yn dydi. Mae nhw'n gwartha dipyn yn ni. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud i benderfyniad. Dwi'n meddwl ni fydd, mae fe'n cered yn gofras fyna wan, mae'n dal i edrych. A mae rhyfedd ddigon pan deud i at yr ail edrych, mae'n dangos rhyw bwywer ofnadwy dydi. Yndi. Mae wedi cael y mantes, mae wedi ystyried nhw'n cerdded ac yn... Yndi. Yndi. Mae wedi ystyried pob cryfder ac gwendid. Mae wedi codi fis ar y beirniad. A'r steward, dylwn ni ddweud. Ac yn y marn i... Noddwyr yn mynd i roed y gwabrwyon allan wan. Yn y marn i, mae'r Heffer mae'n mynd i gymryd eitha curo. Hefyd, dau yn y... Pan roed i ddwyn y dair o'r ein da'i gilydd, maen nhw'n edrych o dda, dyn nhw. Fel wedys i Sally Lloyd, prif weithredwraig. Y gwartheg dion Cymreig yn gael y wobr gyntaf, mae Sally wedi gwneud yn dda, mae'n ymdrechu i ddangos y bryd ac i dynnu sylw at y bryd oherwydd fel o'n i'n deud, mae'r bryd yma wedi gwanhau mewn nifer, dim mewn teip ag ati, fel o ti'n gweud Richard. Mae'r chwech yna werth i weld yn un o'r 5. O, yndyn, bendant. Mae gen i teimlo bod y Heffer gyntaf yna efo Sally Lloyd, mae hwnnw'n mynd i fynd yn bell dros y dyddiau nesaf yma. Ti'n iawn. A mae twf da nhw Heffrod Du Cymreig, maen nhw wedi tyfu dda ac asgwrn da iddyn nhw, maen nhw'n fame iddyn nhw. Mae Heffer sy'n neud man, maen nhw'n wahanol i Heffer sy'n mynd i'r gigydd yn dydi. O, yndi, wrth gwrs. Maen nhw'n cael ei berniadu'n hollol wahanol hefyd, mae pwysigrwydd Dwy Heffer dda yn tawn awr. Swn i'n meddwl bod hynna'n bar go dda cyn diwedd y dydd. Edrych hwn ymlaen. Watch this space, ie. Wel iawn, ar hael yn dal i fod y grasboeth yma. Ac gewch chi ffarwelio ni efo'r gwartheg a feddwn ni nôl pan ddwch chi'n barod oedd i'n gweld ni felly, ynde? Hwyl tan hynny.